maljunulino kai urso. Iam maljunulino kuŝis sub arbo, alvenis urso kai volis ŝin kapti. La maljunulino do kuris ĉirkaŭ la arbo por sin savi. Tiam la urso ŝin postkuris, kai kun unu hufo sur la arbo ĝi volis ŝin kapti per la alia. Subite genia ideo venis al la maljunulino. Ŝi do tuj ĉirkaŭ prenis la arbon kai premis la antaŭajn piedojn de la urso al la arbo. Pro tio la urso ne plu povis sin movi. Ĝuste tiam alvenis alia homo. La maljunulino do kriis: "Helpu min kapti la urson, ke ni mortigu ĝin kaj dividu la viandon." Tiu homo kredis la maljunulinon kaj vere kaptis la urson. La maljunulino sen prokraste forkuris, sed la homo estis embarasigita de la urso.